Hello, nyob zoo na. Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Raws li lub sij hawm kws nej pom ntawm no ces yog kuv coj kuv tus niam tsev tuaj saib tej qos na. Poj niam mob tau muaj yuav luag ob lub hlis no ces hnub no nkag tau me ntsis ces coj tuaj saib tej qos. Ces poj niam taij taij kom tuaj saib tej qos na, ces coj tuaj saib qos na, seb. Ces tej qos no ces kho siab zis lawm xwb cov phooj ywg na. Seb fab tiag tiag li. Thiab xyoo no los qos tsis zoo na, xyoo no qos tsis zoo lawm. Pom tau tias peb tej qos nyob rau sab teb chaws no ces peb tsis tso chiv na, yog tsis tso chiv ces tsis zoo li lawm na, raws li qhov nej pom ntawm no na. Coj peb mus saib nyob rau nram uas qab teb seb zaj no puas zoo thiab. Txhua xyoo mas qhia rau nej tias txhua xyoo cov qos kws kuv cov qos no na, yog plas qos no na, ces yeej zoo kawg nkaus li na, txhua xyoo lub sij hawm no ces yeej zoo lawm. Tiam sis nyob rau xyoo no ces tsis zoo li na. Cov qos no ces ib txhia nws kuj yog thaum lub sij hawm uas hli plaub hli tsib ko ces nws nqos ntsis na yom, nws nqos ntsis xws li qhov nej pom tej no ne, nws nqos ntsis lawm ces thiaj li ua rau cov qos tsis loj zoo na, ces cia ncau ceg tuaj lawm ces cia pob thawj li no lawm na. Cov phooj ywg na, qos phem tshaj plaws li no, xyoo no ces tsis cia siab li lawm na. Tsaib no qhov qos no ne yom, qhov uas teb qos no xwb, nws kuj tsis tsawg thiab xwb na yom, tiam sis peb kuj khawb tau li 8 teev, tau 8 teev ntau na, ces tau nyiaj raug xws li yog 15 lab tawm na. Tab sis lub sij hawm tam sim no ces nyob kiag rau xyoo no ces cov qos tsis zoo lawm na. Raws li qhov nej pom no, nej saib zoo nkaus nws hlav mos nyub nyoos tsuag xiab xiab li no tiam sis mas nws tsis zoo na. Nram no ces nej saib kab no na, qos thiab pob kws los yog lwm yam dab tsi los yeej yog ib yam nkaus xwb na yom. Txog thaum nroj loj tsis tau ces qos yeej loj tsis tau thiab na. Nej saib zaj nram qab no, ces nws kuj yog ib zaj uas qos me me kawg nkaus li, thiab nroj los kuj tseem me me. Ces nws yog ib zaj qos me me kawg nkaus li na, nws fab kawg li na, fab fab os. Poj niam mob tau puag thaum lub 5 hlis hnub 3, hnub xiab 4 los lawm na. Npaj me thaj twj mus thaj naj ces ob hnub tom qab xwb ces poj niam mob lawm na, mob ces yeej twb tuaj muab nthua me ntsis lawm thiab na yom, nthua me ntsis thaum ntawd lawm tiam sis mas thaum ntawd ces cov qos tseem me me os, cov qos tseem txij li no xwb na, tseem muaj ib txheem li no xwb na. Ces nthua thaum ntawd lawm xwb ces zaum no ces fab kawg nkaus li na. Tsis paub hais tias xyov puas yuav nthua tau ntxiv lawm, vim rau qhov tias zaj teb qos no ces nws fab fab lawm thiab xyoo no cov qos no ces tsis npov lawm na. Tiag tiag no ces xyoo no twb yeej xav hais tias tsis ua na, xav hais tias tsis ua no tiam sis mas hais tias lam cog tej qhov tseg, lwm hnub yus mus ua zog es lav kiv ces yus rov qab los ces ho tau los nyob ua tsev laug sij hawm no na yom. Ces thiaj ua me me xwb os, ua me me tau pub qaib pub npua xwb na. Xyoo no ces yog tsis zoo lawm ces yeej npaj pub qaib pub npua lawm xwb os. Kev los puas tag thiab tsis muaj kev thauj lawm na. Saib os, ib zaj zoo li no xwb. Tab tom xav tias yuav muab khawb ib zes liaj no tab sis tsis muaj dej na, ces kav liam na. Ces nws nyob nws ua teb qhua li no, ob hnub ces cog cov qhiav dub no ne, cog cov qhiav uas nplooj loj loj no. Xam, ob hnub ces muab cog cov qhiav ntawd, es kav liam nws ciaj nws hav fab. Tam sim khawb tuaj khawb xwb na, xyoo no qos tsis zoo li na, nqos ntsis tag. Thaum cov qos no puas yog nqos ntsis tag es nws thiaj thooj no lawm puas yog? Yog xwb os, kuv saib nws nqos ntsis tag xwb os. Zaj nram qab no mas zoo zoo tsuag na. Nram qab no cov qos tseem nyuam qhuav txij hauv caug tej xwb. Nram qab no ko mas tseem zoo tsuag xwb tiam sis mas zaj nam ko ces tsis paub tias yuav tso chiv li cas li os. Txog thaum cov pem no twb tsis zoo, cov pem no txhua xyoo tas lub sij hawm no twb voob thwv yus twb cia siab lug es twb tsis zoo. Nyob ko ntsia xwb tsis tau mus rau li os. Zaj nam ko ces ntshe yuav kom tau yus kawg tso chiv xwb. Ces coj coj peb sawv daws tuaj saib saib qos li no na yom, ces nej saib na, saib saib qos li no, yuav mus ib nyuag pliag tim roob tid, yuav mus xauj seb lawv, kuv niam thiab cov kwv lawv tuaj ua ib qho nplej. Thaum poj niam tsis tau mob ces poj niam luaj luaj tau rau ces lawv tuaj ua ib qho nplej na, ces yuav mus saib qho nplej no seb qho nplej no zoo li cas na. Es nej ho caum caum mus saib qho nplej seb qho nplej ho thoob li cas na. Ntsis mus txog tom teb nplej no ces mam rov qab thaij thaij rau nej saib os. Na, saib na, tam sim no ces tuaj txog teb nplej lawm na cov phooj ywg na. Poj niam me nyuam ntshaw ntshaw mov nplaum no ces yom, ntshaw ib qho nplej nplaum no ces tuaj ib qho nplej nplaum, ob hnub tau noj na yom, tau noj txog caij tsiab peb caug ces tau noj. Tej me nyuam pom lawv cub mov nplaum thiab pom lawv tuav ncuav ces nqhis nqhis na yom, ces lawv taij taij ces thiaj li tau tuaj ua ib qho teb nplej me me li no, teb nplej nplaum no. Tab sis nej saib, tsawb los kuj loj lawm thiab, fab los kuj fab kawg nkaus li thiab na cov phooj ywg na. Raws li qhov nej pom na, fab kawg nkaus li. Ntshe yuav tuaj dob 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 kuj nkaus thiab lauj. Saib, fab tshaj plaws li os, ib qho me li no xwb. Ib qho me li no xwb ces ua kom tau ob peb hnab coj los noj tshiab xwb no na yom. Ces tej teb tom no los zaj tom no los muab tso pov tseg tsis ua li na. Sawv daws nyiam no ces sawv daws tej teb tsis ua li lawm. Nej saib lawv tej plas tim no mas lawv thiaj ua tau zoo tiag tiag li tim dawm na. Tej plas tim yog nplej na kuj twb zoo kawg nkaus thiab, lawv tuaj dob tsis fab li os. Tej qhov no ces txaj muag xwb, tseem nyob txoj kev thiab ces txaj muag rau teb rau chaw xwb cov phooj ywg na. Ua tej qhov tsis loj tsis me, haj txaj muag rau teb chaws thiab os, nyob txoj kev. Ces coj nej tuaj saib saib li no xwb os, cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Ntev ntev lawm na yom, ntev ntev lawm ces rov qab los pom tej roob hav no ib zaug ntxiv. Sawv daws kuj ua liaj ua teb cog nplej pob kws li qhov nej pom ntawm no. Ces toj roob hauv hav liaj vwj vog li no na. Sab rov tim no ces qos ntsuab xiab xiab li qhov nej pom ntawm no xwb. Ho nyob rau zaj rov qab nram cov roob uas ploj laug nram no ces nyob rau sab rov rau puag nram uas lawv hais dej liab dej ntsuab, nyob rau sab Tuam Cuaj Diam Npias na, mus rau sab Tuam Cuaj Diam Npias lawm xwb, cov toj roob hauv pes ntseg ntseg tid na yom. Xws li qhov txoj kev uas kws nej pom nram no ces yog lawv ua ib lub thi diam na, lawv ib lub hauv paus hluav taws xob fais fab nyob rau nrad tim lub pas dej tim ko, tim yog lub pas dej na. Tim no, tim no yog ib lub pas dej na, ib lub hauv pas dej ua fais fab mus ntawd rau hauv. Lawv ua tus dej los mus txog tod na, qhov lub pas dej tim no ces yog li no na yom. Ces ib ntus no ces peb cov tub ntxhais hluas los lawv loj zuj zus ces lawv mus nqis taug mus rau sab qab teb, nqis taug mus rau Hab Noj ua hauj lwm rau Hab Noj tag lawm xwb na, npab neej npab zaj tag lawm, ua koom ti npab neej npab zaj tag lawm ces tsis muaj neeg tuaj ua liaj ua teb li no lawm os. Ces tej liaj tej teb ces fab hnyo hnyo li no xwb na, tsis muaj neeg ua teb li lawm na. Tshuav peb cov uas maj npab nauj tsis paub ntaub paub ntawv thiaj nyob pem toj siab tseem tuaj mus ua tej cub nplej zoo li no coj mus ziab av tseg xwb na cov phooj ywg na. Xws li qhov nej pom no ne yog ib txoj kev xwb na, ib txoj kev, ib txoj kev me me na, ib txoj kev me me li no xwb na. Peb tej kev tsheb os cov phooj ywg. Kuv caij lub maum taus na, caij lub maum taus tuaj saib teb na. Ces tej zaum coj coj nej tuaj txog qhov no xwb na, tuaj saib teb li no xwb os cov phooj ywg na. Yuav rov qab mus tsev. Poj niam los tsis zoo nyob ces poj niam tab taij ces lam coj poj niam tuaj saib teb ib lwm xwb na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws na. No na, no yog qhov uas tuaj tod tuaj na. Nej saib kab tsheb na, tuaj tod tuaj. Txoj kev phem tshaj, fab kawg ib qho me me. Ua lawv hais luaj xib teg xwb os, nyob Nyab Laj teb ces txom nyem li no na, tsoom niam tsoom txiv tsoom saib txhua leej txhua tus na. Thaum kawg no thov hais noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg cov nkauj cov muam kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube los saum Facebook saum TikTok. Nej leej twg pom lawm no ho pab like pab share pab tiv tauj rau kuv thiab nawb. Tiv tauj rau kuv Zoo Mus Xyooj thiab os, kuv Zoo Mus Xyooj ces ua neej poob qab ces kho siab kawg nkaus los tav ntuj no lawm na. Ntev ntev lawm mam rov qab los thaij thaij rau peb sawv daws pom. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm os. Nyob zoo rau sawv daws nawb.